Umuhuza w'abarundi burya kugira ngo ajeho atorwa ari inama nshingamateka akemezwa kandi n'inama nkenguzamateka hama akarahira imbere y'umukuru w'igihugu. Ni urwego rero kandi rusanzwe rwigenga, ni ukuvuga yuko rujejwe kuraba ingene inzego zindi z'igihugu ziko zirakora. Muri uko kwigenga kwago rero iyo rubonye ibintu bitagenda neza rurashobora kubivuga, rugahanura, rugatanga n'iciyumviro c'ingene vyogenda. Kuvyerekera amatora navyo nyene turabijejwe kuko urwego rujejwe amatora nago nyene turategeza kuraba ingene ruko rurakora mu gutunganya amatora, tukaraba n'abene kuko bariko barigenza kubijanye n'amatora, hanyuma bamwe n'abandi tugaheza tukabahanura, hama twabona n'ibitagenda neza natwe tuzokora raporo duheze tumenyeshe uko twabibonye. Rero amatora murabizi ko ari ibintu biba bikeneye indorerezi ziva mu bisata bitandukanye kugira vy'ukuri kumenyekane, kuko ukuri yo kuvuzwa na benshi burya kubarikwa. Haba ngaha canke n'ahandi twaciye, icambere nuko twabonye ko abarundi bazindutse cane gutora, kuko mu masaha ya 5 abantu bari basa n'abariko baraheza. N'ubu unya hose ko turaca turabona yuko ubu hariko haraza abanyuma, bikaboneka rero ko abarundi by'ukuri bumvise akamaro ko kuja gutora bakitora indongozi zabo.